المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. A ti biran be a ga kiɲe de Ibrahim bate terenden ŋa, parce que lemine buccinen lawa ɲaana, mais a ga ti a ga goti honne ra bate, a wo terende ra bate, an ga tu ken waxati lemme ŋa na terende di haba bate, Alla wa tini ke sasira ga, ke ɲa kundu. Donc, ke ŋa ɲini lemina tugo na ɲa, a ma bali waxu hana. Donc, Alla hay ga ra ta ga kiɲe ke, Alla hala Ibrahim be, Ibrahim tara kota, a ti lemmen kira ŋari, ku ɲari nanti, Alla ni ɲamare nan kurusi. Xaraja ti laga aya ke be me Alla ga ti li na li lemme kine, غلام, a ti حليم. Halim ken ni mani, noxe sabari ye ŋa na xoto sirin maxa, ke ɲa ni hilmu ŋa, o ga wo tini sirin da noxe. Donc Alla ri ken kine yi, ke ŋa ni Ismail, ke ɲa wo tuyini Ismail juku ŋa, a wo ri ni hibe jaabi habe ŋa na ko i nanti sabari nda na ɲa. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. A ti ke ɲa ni lemmen ti i habara Ismaila, a ti Ibrahim da, a ti ho ɲa Alla ga na ɲamari ti hibe, parce que a koni nanti xiharun kundu u ŋa, u ga u yaxe ŋa sumbana. Wahayu ke yan kanu ya, a ga ra hibe ŋari, a wo ke ɲa ɲaana. Fare ɲime sallallahu alaihi wasallama, a ga giri nanti wara ga na Makka ŋuɲi, a waxati ŋa ra ŋari ku ɲa yi. A ga ra ŋari, mais a ke ma ayan famu, ma ma ku ke famu, est-ce que an da hibe ŋari tonŋu ɲaana an ga ri ni Makka ŋuɲi, mais est-ce que a ɲaana yirigi ya? Ke ɲaana Alla wori na la jaabi, nanti, قد صدقت الرؤيا. An da ku be ŋari tonŋu ɲaani de. A ti, لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين. A ga wurunu Makka noxon di, a ga duntaŋinte, kannin ta ga yi hoho, Alla ga na du. Mais an ga ra ku be ŋari a hiti nanti sasan. Ke ɲa ni, warini na li sahande ɲuru me naxa tane, Alla wuruni ŋuɲe xore ɲa silamaxun da ken di. Parce que Makkanku ŋarini nu ulahi do xannu ku bonondi, ke ta silamaxun ŋa siru ŋarini do fare ŋa gilli nan daga Makka raga ken ŋa. A ra koni habara ken noxu, a ti Alla ga ra ɲamari ti hibe ke ɲa, Alla ga na duŋe, an ga ri ni ke ɲi sabara na ɲa. Nta an kutana, ŋa sabari ni Alla ga ra ɲamari ti hibe. فلما أسلما وتله للجبين. A ti biran be u hilli ga duŋe, u duŋe ti Alla ra kuten ŋa, u ru dusu kine Alla yi. A ra ɲi Ibrahima, a ra Ismaili raga, nten mange hinne, watini ti Ismaili me an da koni, nokuni wo na ti ta, a ni yaxun siti. Mais ke aya noxon di a ti a ra a saxundi i yaxa laxun kama, tange ke noxun kama. Pour a maxa sara na ŋari hinne na maxa ra. Mais a ga duŋe, haben xa duŋe, gollen pay ɲaana, a wori ni yimme nanti a ra labo ɲa xanne ɲimme, a ga na kutu moxo moxo a nta nan kuti, mais a ga na gide ŋutu na kutu, a wo giden kutunu. Bon, Alla yimme ga ra ŋari nanti tonŋu ɲaana a ra lahidu ke timmandi, Alla wori ni a tuga timmani. وناديناه أن يا إبراهيم. Alla ti ken waxati labon ŋa xanne ŋa i ra Ibrahim kiri i ti tonŋu ɲimme. An na, an da lahidu ke timmandi. قد صدقت الرؤيا. An ga ra kuwe ku be ŋari. Faren da koni sallallahu alaihi wasallam a ti kun ŋa, xiharun ga daga kun ŋa, Alla wahayu ɲugo wari harsa. An ga ɲi an ga ŋalli, an ga ŋalli moxo be, an ga ŋalli ke moxo. Mais on kuru quoi. Lenki lenki, sere gabe wono an gaba yaxaren kunda. An ga ɲi na a ga na kun ŋari moxo be, a na ti fo ke kina ɲa kundu ɲa. N da kun ŋari n ga na ho ɲugo saraxa yille, a na ti xaci ɲi maxa ken donŋa yille n ga na kari ti fo ke na xacin sara. Mais jamais an ta muku ya nanti ti n da ŋari ti n kina ra maɲo wutu, a na ti ti ke maɲo ŋu. N ta ken bane ɲaana. Ken ta ŋalli kungu kunu noxoni. Donc ken ma mundu sire maxa nanti kundi fo ken na ke ya ɲa ken pe. An ga ra sire ŋari kundi wuro ɲaana kun ŋa. An ke ŋa ŋalli a xulle an ga ɲi na binne ɲa. Kundi ho ay wahayu ma ɲaani Alla bane na tu. Alla wa ho sire ŋalli, Alla wa ho bire ŋalli. إنا كذلك نجزي المحسنين. A tana ken moxo a ri, o sere su an ga ɲa yemme, yemme be ga siro, Alla ti ke o ken kamanen tugana ken moxo a ri. إن هذا لهو البلاء المبين. Ken de Alla ti, ke hay kene, ke ni balaw xore. Alla yimme ga ti honda tan xoro. An lim bane be ga wa maxa. Limme na linganda, limme na re xoro, limme ga wo linguno yugunda ma sarananda waxati be. Alla na tanda ti ken xurusi. Amma ken pe ken ŋa, ko yimme ga na xurusini, an yimme kitten na limme laga na ken xurusi. An ga tu ken ni balaw xore, ken ɲa ni Alla ga ti ken ni jarabe xore. وفديناه بذبح عظيم. Mais Alla ga ra tu nanti ke balaw be hay kene, ke jarabin tampi be hay kene, a ga ra Ibrahim jarabi tay, a dunŋe tay, Alla da mani ɲa, a ra jaxe dinka yanqandi, na liken kine, a na ken kurusi lemmen batten. وتركنا عليه في الآخرين. A ti ra Ibrahim hinkunnen toxo hallankundi. O yimme hay o ga na yirini, nto ga na sallen noxondi, o ga na yirini salamu ɲa watini. كما صليت على إبراهيم، كما باركت على إبراهيم. O ken koni kapa, اللهم صل ke. Donc, ken su ni Ibrahim hinkunnen ŋa nunŋa. Alla sehe Ibrahim mi kama Qur'an noxu gabe, na koni, na maxan kutu sirun koni. سلام على إبراهيم. Alla ti kisiye ŋa Ibrahim kamma. كذلك نجزي المحسنين. A ta na ken moxo ri, i na sire su an ga ɲa yimme yi, an ga gulli siri ɲa ɲaana, i na an tugana ken moxo, Alla na an bugu hi xotu noxoni. Keta Alla ra ken koni, ayanu tana wo, كذلك ننجي المؤمنين. A ra yemmun kisi, a ti ken moxo bane, wa mumini xa kisini ken moxo. An ga ɲa ho sire tani maxa kanu, Alla demande ŋa rini katanga. إنه من عبادنا المؤمنين. A ti Ibrahim sire ɲi, et puis xa Alla komi sire a ɲi, muminin xa ɲi. وبشرناه بإسحاق نبيا من الصالحين. A ti ken palle i ri na li a ɲaxalindi ti mani, lemme yi ken ŋa ni Ishaqa, i ri na li ken kinayi. Na Ishaqa na ɲa nabi ɲimme ŋa, a ɲi kappa kun ŋa, et puis Ishaqa xa komi sire a ɲi. وباركنا عليه وعلى إسحاق. A ti ra barke lo a yi, na i barke lo Ishaqa xa ri. ومن ذريتهما محسن وظالم لنفسه مبين. A ti me u korendi, a ti an ga ra ga na ɲi seru wanu ŋa, muminunu ɲa ni, an ga ra ga na honu ga ɲi, u ru du toɲa, Alla wutini xa maxa ke ɲa u na ɲa, ma Alla ti xa ra ke ɲa u nta ɲa. ولقد مننا على موسى وهارون. Alla ti ra kiniye ɲa i hinne Musa yi na a ro Haruna. ونجيناهما وقومهما من الكرب العظيم. A ti ra kun kisi a ro i seru, Musa ro Haruna do i seru, i ra kun kisi bakka jarabintan xoore hi ŋa, ke ŋa ni Firawuna di i seru ŋa, i ro kisi bakka Firawuna kaane a ro jike. ونصرناهم فكانوا هم الغالبين. A ti i ri u dema, u ya ɲa sere benu ga katta. Parce que u katta Firawuna ra, Firawuna ɲa mundanu su halaki, mais Alla ra u su halaki ji noxondi. وآتيناهما الكتاب المستبين. A ti ra kitaabe bangante kinu ya, ke ŋa ni Tawrata ke. وهديناهما الصراط المستقيم. I ri u hilli kanda, ke ŋa ni Musa ro Haruna, nan ŋa ra killi telinŋonten kamma. وتركنا عليهما في الآخرين. I ri u xa hinkonnen toxo hallankon maxa. Be su na hay Firawuna toxon ŋa koni tana an killun ŋa ra ga na kori. Musa ro Haruna. A toxon ŋa koni no kusu hara hure ke wunu ŋa lenki. An ga ɲini ke toxon lanta koni an ga mambiri ke. سلام على موسى وهارون. Alla ti kisiye ŋa Musa ro Haruna su kamma. إنا كذلك نجزي المحسنين. A ta na ken moxo a ri i na sere be ga na ɲa yemme, an ga golli siri ɲaana, i na an tugana kunda. إنهما من عبادنا المؤمنين. A ti ku hilli Musa ro Haruna kunni ke Alla kome ayi, mumininu kani. وإن إلياس لمن المرسلين. A ti Iliyas ga ken xa wo jaatene xiharun ɲugonu di. Iliyas xiharun a wo jaatene ku ɲugonu di. إذ قال لقومه ألا تتقون. A tanke na koni biranbe a ga ti sirunda, a ga nta kanna Alla yi. أتدعون بعلا وتذرون أحسن الخالقين. Ti yella a ga kun ŋa daga na kan boli daga ken boli toxo ɲi Baal. Baal bolin toxo ɲa ni. Yella a ga boli a daga na, na ken batu a ga na Alla toxono ŋa, Alla be ga n pasu dina ta batu honsu yi. الله ربكم ورب آبائكم الأولين. A ti xaratu nanti Alla na ga kun kamaŋa, a ra ga sarana hananu ku, Alla ni kun kamaŋa, siri hana hananu benu ga dangi. فكذبوه فإنهم لمحضرون. A tu garandi, u ra xiharun garandi, ke ŋa ni Iliyas u ra garandi, mais Alla ti u maxa xoroti, laxara ko ta Alla warini tu su yi. إلا عباد الله المخلصين. A ga heti Alla komo surun bane. وتركنا عليه في الآخرين. A ti ra ga hinkunnin toxo hallankundi. سلام على الياسين. Alla kisiye ŋa Iliyasi kamma. إنا كذلك نجزي المحسنين. A tana ke moxo a ri na yimmin tugana yimme be ga ɲa hisiri ɲaŋana ŋa. إنه من عبادنا المؤمنين. A ti n ke Alla kome ɲugani, et puis xa mumini ɲani. A ga na jate daga Alla wona ku bisi kati yimme. A na ti ibad. Alla gangundi, قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. N ke komu, sere benu ga ra golli bure ɲa. Har nan toxo golli bure a ŋa, Alla nta an toxono. Parce que an ta munda xa sankuro setane bate. Ke ɲa na wan xille, يا عبادي. وإن لوطا لمن المرسلين. A ti an na Lutu xa xibaren koni, an na tu nanti Lutu xa a ga ni xiharu ɲugono ay. إذ نجيناه وأهله أجمعين. A ti n dari i qabila, i kore, i da su kisi. إلا عجوزا في الغابرين. A ra dambin su kisi a ga heti yaxaren xasa bane ke ŋa na yaqen ŋa. A ti ken kahu sere benu ga halaki a ni kun noxondi. ثم دمرنا الآخرين. A ti hallanko a ga dangi kore ke islamenu benu ga yiro Lutu bate, a yaqen kappa hallanko ŋa i ra su halaki. وإنكم لتمرون عليهم مصبحين. A ta xa kun Kuresi ga n kun pay kene, a ga dangi nu ya soxobanu ŋa. A ga na i daga na xa tirindun ŋa, a ga dangi nu u debun ŋa, u bate xasun. وبالليل أفلا تعقلون. A ga dangi nu ya wurun xayi. E yalla xa nta mirini, a ga daga tasu, i ma ga na gemu no ŋa kiyen ŋa, ma ga na gemu ay wurun. Mais a ga yaxen ŋa kusu ya, a ga ra ŋari Alla ru halaki moxo be, ken su a ga nta hakre kitana. وإن يونس لمن المرسلين. A ti Yunus alayhi salam, ke a ga ni Alla xihare ɲugo ay. إذ أبق إلى الفلك المشحون. Yunus alayhi salam, a xisalli faren hadisi ɲugo noxondi. Biranbe faren ga daga Taif, u ga ra gulla ɲa na gulla. A ga ri bugu Taifu, nan daga jardin ɲugo noxondi. Hibe ga ɲi gollini no ŋa, golli ɲaŋana ke, ken ɲi Yunus serun ɲa. A ga ri na li yitiri min kini faren ŋa sallallahu alaihi wasallam. Faren da tirindi tanken bakka mina. A ti Nainawa. Nainawa, a ti mare ɲugo Yunus alayhi salam. A ti faren da an ke ŋa ken to wa. Donc, faren da histoire nun kunara. Après, a ga tubi ke moxo ri. Donc, Yunus alayhi salam, Alla ra ko i nanti a ga ni xihare ɲa. Bon, Alla ga worni a histoire ɲugo koni yiri. إذ أبق إلى الفلك المشحون. A ti biranbe a ga ra ga ro bato noxondi, ma jiron puro noxondi hibe ga ɲi ga hagu. فساهم فكان من المدحضين. U ga ra sollen seri biranbe a ken ɲa sere benu ga ɲa toxanu ŋa. فالتقمه الحوت وهو مليم. Ken dura seri jikeri Alla ra mani ɲa a ra, o ra wetini sasa ken ni balen ɲa yi. Mais ɲexe dinkani, a ɲi me o balen ŋa le hara o gidi, a yugonu ga o moxo be. Bo haramari me ŋa siki ken noxondi na an mani me, a yaxe ɲi me bane, fare ɲi me sallallahu alaihi wasallam, a sahabanu waxati ɲugo, wuri bale dinkayi, a hure ŋa saka jillaxen. Tellement que o ga wa munda na bale ke, a ra ɲi me tirintano ŋa ma hoy, wura mani ɲa sigo haka, wuna sigari kundu, muna xenke ti sinu, wura wa xenkene, wura ɲa kundu ɲa. Wuna ti an ga na yaxen du kingari, an ga na raxen du kingari. Donc wuna sinu sigindi, wuna ti sigo ndanke kundu. Bo ken waxati kunda ken ɲiga muga kato, bito mani me wana ɲexe ke kutu tan na yiga. فلولا أنه كان من المسبحين. Donc a ro ɲexe ke noxondi, Alla ra wahayu ɲa kati ɲexe ke nanti a ra ɲanka ji noxondi, mais a yigande he. Ɲexe ke ɲigan xawa toxo ti Yunus alayhi salam nan daga ma laxara kota. Koy Alla wori na koni. Mais Alla ti, فلولا أنه كان من المسبحين. A gan paxanta ɲi nanti yemme a ni a ɲi subhanallah koni. A subhanallah ni mani o dangayi, Suratul An'am, a ti, لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Nanti seno ŋa n ke Alla ra, n ke a ɲi ga ɲi du toɲandana. Parce que Alla ti halaki ŋa ɲaana, mais Alla ma i ga ra ɲamare kina ke ŋa, a na jamane ŋa ra. للبث في بطنه إلى يوم يبعثون. A ta ga n paxanta ɲi ke subhanallahi konne ɲaana, a ta ɲi toxo ɲexe ke noxo ɲa di nan daga ma waxati be hadamarenmu ŋa wullini. Bo ke hay keni na koyu ko xayi, sere be ga ra golli bure ɲa, an duro xo ta nan toxo ke duwawu koni. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Jurumu ŋa ɲa moxo su, Alla wo yanpana, inshallah. فنبذناه بالعراء وهو سقيم. A ti ɲexe ke ra hicca bira durun ko, bira xullin kamma, a wo jilla xenŋa. A ra ɲi a watunten xani. Parce que a ga bugu ɲexe ke noxon di, sellan birayin du ɲexen birayin noxon ta ɲaana baane. Bo a ga bugu ken di, a ro watten bugu. وأنبتنا عليه شجرة من يقطين. A ti Alla ti i ri na li yitte ɲugo bugandi a karanŋa, ken yitte ni, o tini ti je. Lasima har Soninkan xanne xanne je ke ay. Donc, i ri na li ken yitte tinŋe bugandi a karanŋa. A ra yanqi ti hoyi na ho mini, ken kusa watten su bugu haten.